Adieu bravimundi. Luco passat agacciabe una video della cadena Rob Words. Una video che se dis l'inglès es unque de francès mal pronunciat. Lo ligam per beire la video es en descripció. Rob Words es una cadena que parla de la lengua inglesa, de son historia e de per de que los muts som so que som. S'entendes l'inglès, vos encoratge a anar beire esas videos que són vertadierament interessantes. Per tornar en aquesta video, Rob hi parla de l'apport del francès a l'inglès. Diz que 30% dels mots de la lengua inglesa venen del francès, alara que los mots d'origina germanicas representen pas que 26% d'aquesta lengua. Per explicar açò, Rob parla de l'accession al tron d'Inglaterra de Guillaume lo Conquistaire en 1606. Lo Guillaume era duc de Normandia e donc solide parlava lo francès. Lo Rob evoca també Ricard Cœur de Lion e dis qu'o pas jamais parlat l'inglès. És aquí que monsieur dit que vos debió y parlar. Oi ben, lo Ricard Cœur de Lion, que se dis també en occità Ricard oi e non. Parlava pas brica d'inglès. Oi. Mas de què parlava alara? Per sa maire, parlava la lengua nostra, l'occità, e també parlava lo francès. Sai besoin d'o dire, sa maire era Aliénor d'Aquitània, que per su maridatge amb Enric Plantagenet apundet lo ducat d'Aquitània a la corona d'Inglaterra quand Enric ne venguet lo rei en 1154. Et fins a la fin de la guerra de Cent Anys, en 1453, las causas demoran a tal. Aquitània fuguet inglesa, mai o menys tota. 3 segles de contate entre l'aristocràcia inglesa e la lengua d'oc. Lengua que fuguet en aquest any a la cima de son lustre entre poesia a la diffusion europea, estudi grammatical e emplec administratiu generalisat. Aquesta cohabitació favorisèt los escambis. Donque, de mest lo 600% dels mots ingleses que venen del latí, n'ho forçadoment que venen de l'occità. Hi faig calcas recercas sul sujete e hai classat los mots ingles que venen d'occità en 2 tierras. La primera tierra són los mots que venen d'occità e que designa quicon qu'existissió pas en inglès. Quelques exemples per vos faire comprendre. Beret, Oi, lo capel tipique del nostre, troubadour, minstrel, que com a troubadour remanda a la poesia de l'edat mitjana. E també, din la mateixa mena, ballad, limousine, oi, sembla qu'aquò ven d'una capa portada en limousine, nougat, o encara. fig, La segunda tierra són los mots que venen de l'occità, mas que són pas ligats a nostra cultura, pilgrim, que ven de pelegrin, charade, que ven de charadissa, cocoon, salad, mascot, que ven de masca, capstan, que ven de cabestre. N'ho força també qu'hai pas poscut verificar l'origina d'una sorga inglesa. De mots coma abbey, bore, caput, corner, cavalier, perfume, sonan pla coma de mots occità, mas bon, beleu que ne són pas. Aqueles embruns de l'inglès a la lengua nostra mostran l'influència de l'occità sur la cultura medievale, que fuguet un temps onde lo sobeiran d'Inglaterra estimava mai parlar occità
che la lenga inglesa. Ara lo temps passat. Ara c'est nosaltres qui volem parlar inglès per moda, per faire in. Anem, és tot per eu. Aleu, brave monde.